Tēnā tātou, ko Hana tēnei e mihi atu nei ki a koutou, ko te manako ia kei te pai, kei te ora. Mehemea kare koutou i mōhio, i tuhi pukapuka au i tēnei tau, ko toku hiahia he pukapuka reo Pākehā, he pukapuka reo Māori hoki, engari kua āhua takaroa taku tuhi i te mea reo Māori kia kounga, kia pai, ā, kia eke taua pukapuka ki tōna taraweratanga, ki tōna panekiretanga. Nō reira, hei te tīmatanga o te tau 2019 te pukapuka reo Māori e mutu ai. Ā, ko tāku e hiahia ana, kia kawea aua pukapuka huri noa i te motu, ā, huri noa i te ao. Nē, koira te tino wawata. Engari, te tuatahi ki ngā kura kaupapa Māori, i te mea i pērā tōku tupu ake, kātahi ki ngā kura ā-iwi, kātahi hoki ki ngā kura auraki. Mehemea e hiahia ana koutou kia haere atu au ki tō koutou kura, tēnā koa, whāia te hononga, ā, kei runga nei, kei raro rānei, whakakīia ngā pitopito kōrero kia mōhio ai au me kōrero au ki a wai, ā, hoki kia pai te whakarite i te rā me te wā e tae atu ai au ki tō koutou kura. Ka pai? Mehemea he pātai, he kōrero, he amuamu, he āwangawanga rānei, tēnā koa tukuna mai he karere, tāpirihia rānei ki tēnei pōhi. Ka pai? Hei konā.